สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และสรงน้ำพระนะครับ พระพุทธสิหิง ศากยมุนีศรีเชียงคำนะครับ ประจำปี พ.ศ. 2566 ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ Sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā